Iti Region 1, livelihood assistance kadagiti organisasyon ti mangmangged iti Pangasinan, impaay iti DOLE. Kabiyatan na nasuro kag 2 milyon na pesos, na ipaay iti 33 a pamilya iti Region 1, an apektaran kadagiti naglamas a kalamidad. Ada detalye ni MMSU PTV Intern Mikko Castillo. Nangipaay ti Department of Labor and Employment iti livelihood assistance kadagiti upat nga organisasyon iti Dagupan City babaan iti DOLE Integrated Livelihood Program tapno matulungan dagiti miyembro ang makapagpatakder iti negosyo ken manayunan iti birokda. Karaman kadagiti benepisyaryo ti Tribo Pandan Association iti Pandan ang nakaawat iti suporta tapno makapatakderda iti printing ken marketing shop ang manamnama ang makatulong ti umabot 50 ang miyembro da nga ti kaaduan ket working students. Sigun iti DOLE, 488,000 aging 726,000 pesos tinaited a pondo iti tunggal organisasyon. Nangipaay ti shelter assistance ti Department of Human Settlements and Urban Development babaan iti Integrated Disaster Shelter Assistance Program, Emergency Shelter Support Program. Pakabuklan a 550,000 pesos para kadagiti 30 a pamilya nga apektado iti kalamidad nga agtaeng iti ili ti Adams Ilocos Norte, ili ti Santo Domingo ken Narvacan ti Ilocos Sur. Ganda ti programa ang matulungan dagiti benepisyaryo ang mga ipatakder iti nataltalged a pagyanan. Inlukat ti lokal a gobyerno ti Bangar ti 2 a kadsaaran a pagtagilakwan. Tinasao a baro a merkado publiko ket pammaneknek iti dedikasyon ken panangisakit ti lokal a gobyerno ti panangited iti nasayaat, moderno ken komportable a pagkatangan para kadagiti residente. Ti merkado ket addaan iti 348 a pwesto ken 240 slots kas parking area. Nakaturpos ti 48 a kliyente ken volunteer ti Department of Justice Parole and Probation Administration Region 1 babaan iti skills training program kadua ti TESDA. Napirmaan ti Memorandum of Agreement ti DOJ-PPA, TESDA, ken lokal a gobyerno tapno mapalawa pay iti skills training, livelihood opportunities ken community-based rehabilitation programs. Mikko Castillo para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.